yn yr adran ec, Merlod Cymreig Teip Cob ar Eboles Blwydd sydd yn blaenau ni i'w ryd. Mae John Welsh o Beirniad wedi gweld pob un ohonyn nhw a mynd allan yn unigol ac sa'n credu nhw wedi eitha lot. Mae rhai wedi setlo a wneud sioe arbennig iawn, a mae rhai heb. Wedi rhoi look gloi i'r rai cynta, mae wedi mynd lawr i'r canol. Os chi'n sefyll ar yn uchel, chi'n mwy hapus bod yn mynd lawr i'r gwylod i symud pethau rownd yna fe. Ond mae rhai wedi siomi heb mynd fel dylen nhw, yna fe. Mae John yn camau'r llinell yn edrych fel oeddech chi'n deud ar yr rhai sydd byd nesa'r lein ac jyst yn siŵr bod nhw'n gyd yn cael chwarae teg. Maen nhw gyd wedi talu i ddod yma a mae hon yn deg i ddangos parch i bob un. Mae rhaid rhywun bod yn gynta, mae rhaid rhywun bod yn diwetha. Ond ambell waith mae rhai yn berniadu mor gloi a chi gallu miso rhywbeth. A mae hynna'n hawdd i wneud yn dydi? Chi'n meddwl beth sydd â chi'n gynta yn ail, a wedyn chi'n trio cael nhw i ddilyn. Wel, maen nhw am fynd allan i gerdded allan unwaith eto, so fi fydd na ryw newid i fod. Yn tybed. Fel oedd Alex Ferguson ar fi gweud, squeaky bum time ni'n galw hwn, yna fe. Os ti ar y top, un ffordd sy'n fynd, so chi jyst moyn y garden goch na. Fi wedi bod na'n unan yn gynta sy'n mynd lawr i drydydd. Ddewella fi wedi bod yn drydydd trwy'r amser, yna fe? Wel, dyma ni ar Eboles Blwydd yn bob un yn Eboles, dys ar un adbarch yn y dosbarth yma. Ond dyma nhw yn allan unwaith eto i John Welsh o Beirniad. Ni gyd yn beirniad tu allan am diwrnod John yw e heddi, ynddo fe? O gael ni weld be wneith o. Wel, Ben Orchard sydd wedi cael ei eitha ni fewn unwaith eto. Mae wedi gadael Julian cerdded heibo. Mae'n edrych ar un gethyn. Mae Ben yn teimlo mwy hapus achos y byd wedi dod mewn a bwysau. Mae o'n edrych ar yr ail ar trydydd ar pedwerydd. Ar un pedwrydd lan yn ail. Amy Prescott wedi dod fyny o'r pedwerydd safle. Gethyn yn dyn nôl yn drydydd. A Julian yn mynd nôl i bedwrydd. Oedd ei heb setlo o gwbl eddi, sa'n mo beth wedd yn... A mae i weld yn llon llaw yn dydi? Mae nawr, fel yn gweud, felly ddau cael coler a chain iddi, mae'n Eboles gryf yn yma. Wel, i atgoffa chi, mae Ben Orchard wedi dod fewn yn gyntaf. Stanley Miss Florence yn yr ail safle. Mae Bombard Proud Susan. Yn drydydd... Gethin Williams a synod Ruby. Ruby rhywbeth e? Ruby. Ne, Ruby. O, can nhw, se? Well, ladies and gentlemen, we are progressing. Ben Orchard sydd wedi dod i'r bryd yn y dosbarth yma i'r Eboles Blwydd yn yr adran ec. Mae wedi bod dipyn o newid yn gosodiadau. Hugh Reeves sydd wedi bod yn gwylio hyn gyda fi. A Stanley Miss Florence yn gyntaf. A'r bedwerydd wedi symud i'r ail safle. A Bombard Proud Susan wrth y march. Llanmorlais Reagan. Wedi bod yn ennill dipyn gyda Tom Davies a Hannah Broom. Yn drydydd wedyn Gethin Williams. Ni'n gweld yn y sgrin yma ni synod Ruby ac yn bedwerydd Kilmary Lady Tiffany. Oedd yn ail i ddechrau, ond heb setlo heddiw yn ffodus. Mae'r dosbarth
ddiwethaf adran ec, and the hat is off in the last class of the Wel, y beirniad John Welsh yn cyflwyno Ben Orchard gyda'r riban goch yn yr adran ec. Dosbarthu Eboles neu ardderch blwydd. Llongyfarchiadau mawr I Stanley Miss Florence. This is property of Ben Orchard and showing Stanley Miss Florence. Llongyfarchiadau mawr chi. In second, we have exhibitor number 1111. This is Bombad Proud Susan, exhibited by Miss Amy Prescott. Third, we have 1115. Synod Ruby Ruby, exhibited by G. Williams Gatlis Stud. In fourth, Congratulations, Ben. That was quite a tense class because they sent you all out again. We all thought there was going to be a big change, but you stayed on top. Well done. Thank you very much. Thank you. And you've had a successful day anyway. You've had a third as well. In the filly foal class, yeah, with the filly we brought from Sales. So yeah, a really good day. Thank you. Sure, it's a much nicer feeling with a homebred and home-produced filly. Definitely, yeah. No, she's had a good season, and yeah, no, she's given us a really enjoyable year. So. She looks $1 million. You've got the championship now, so we're crossing our fingers for you. Thank you very much. Cheers, thanks, Ben. Thanks. Ben Orchard yn ennill y dosbarthu'r Eboles Blwydd. Dyma ni'r Eboles Stanley Miss Florence. Followed by 1111. Llongyfarchiadau mawr, Ben. Proud Susan, and in third 1115. Synod Ruby Ruby.